Mario, l'entraîneur, c'était un de mes joueurs il y a encore quelques années. Et on a une relation extrêmement, moi je dirais même forte et très très, ouais, très soutenue. Donc on discute beaucoup sur le football et surtout aussi dans la façon dont nos équipes évoluent et aussi les dispositions tactiques que Mario a joué hier a été quasi le même que nous on a joué aujourd'hui. Parce que voilà, on parle beaucoup sur le football. Mais il y a certaines choses qui sont très importantes à mes yeux aussi, c'est l'exigence et la rigueur. Et voilà, c'est des valeurs que Mario vit. Aslında U19 takımının başarısı da kesinlikle bir tesadüf değil. Tesadüf olarak görmüyorum çünkü U19'u çalıştıran hocamız Mario da benim sürekli irtibat halinde olduğum, bilgi alışverişinde bulunduğum bir insan. Kendisiyle sürekli hem taktiksel hem de diğer konularda alışveriş halindeyiz. Fikir istişaresi halindeyiz. Kendisi benim zaten çok eski birkaç yıl önce de çalıştırdığım bir öğrencim olur. O yüzden bu iki takımın aldığı eşit başarı bence tesadüf değil. Ve birbirimize sürekli destek oluyoruz. Ben ondan sürekli fikir alıyorum, o da benden fikir alıyor. Gençlerle ilgili olsun. Ben de yine A milli takımla ilgili neler yapabiliriz? İki taraftan da birbirimize nasıl katkı sağlayabiliriz? Sürekli konuşuyoruz. Hatta dün de maçtan sonra, dünkü onların U19 maçından sonra da kendisiyle telefonda konuştum. Ve bana bilgi verdi. O yüzden ikimiz de sonuçtan gayet memnunuz. Hem bu akşamki hem dünkü. Non, non, ça ne me reste pas en travers de la gorge. Ça, c'est des situations de jeu qui arrivent. Hein. C'est déjà arrivé par le passé. Maintenant que ce soit Max aujourd'hui ou Pierre ou Paul, ces deux noms, je crois qu'on n'a pas. Donc voilà, c'est bien. Mais moi je vois le football d'un œil collectif. Hein. Toujours, chaque but, à mon avis, il y a toujours plusieurs joueurs qui sont responsables. On dit toujours des erreurs individuelles, mais à mon avis, c'est toujours une circonstance de plusieurs erreurs. Parce que déjà sur le deuxième, par exemple, où il marque contre son camp, on met pas assez la pression sur Unders, hein, je crois que c'est lui qui centre là. Donc, c'est comme j'ai dit, une circonstance de plusieurs erreurs où on n'a pas assez bien défendu. Ça fait partie du métier. Peut-être aujourd'hui, Max était dans un jour un peu moins bien. Et peut-être que dimanche, ce sera quelqu'un d'autre et ça va être Maxime qui va le sortir de la situation. Moi, je le vois d'un œil collectif. Açıkçası Maxim'i ben bireysel olarak bu konuda suçlamak istemiyorum. Sadece onun üzerine yüklemek istemiyorum. Çünkü onun öncesinde bir hatalar zinciri var oyunda. Yapmış olduğumuz, diğer oyuncuların yapmış olduğu belli hatalar oldu. Ve aslında onun bedelini ödedik. O yüzden tek bir oyuncuyu değil de bireysel olarak tek bir oyuncuya yüklenmektense diğerlerinin, hepimizin ortak hatası olduğunu düşünüyorum. Ancak pazar günkü maç için sorarsanız Maxim'e görev veremeyeceğimden hala emin değilim. Belki onun yerine başka bir oyuncu oynayabilir. Bunu da önümüzdeki günlerde karar vereceğim. Il y a des espaces qui s'ouvrent quelque part dans le jeu long, dans le dos de la défense adverse. C'est une arme. C'est pas balancé, mais c'est une arme tactique justement pour faire mal à l'adversaire. Donc c'est des messages que je donne aux joueurs. Après, ce sont les joueurs qui prennent la décision. Hein. Parce qu'aussi, on a fait quelques pertes de balles à la construction au niveau des relances. Mais ça aussi, ça fait partie du métier. Il y a certains risques. Parce que si jamais tu fais que jouer long, bah, l'adversaire, il s'y habitue, il le sait, et c'est pour ça qu'il faut varier. Et donc, sur ce coup-là, ça a marché. Yani bunu sadece bizim için söyleyemem. Tabii ki çalıştığımız taktik öğretiler oldu bu maça hazırlanırken. Özellikle baskı konusunda rakip savunmayı zorlayacak taktikler vermeye çalıştım oyuncularıma ve onlar da bunu sahada çok güzel uyguladıklarını gördüm. Aslında orada kendileri de bireysel olarak bazı kararları aldılar ve verdiler. Ve o kararları da aslında çok yerli yerinde uyguladıkları zamanlar oldu. O yüzden burada aslında tabii ki bir çalışma var öncesinde taktik olarak sorarsanız taktiksel bir çalışma oldu. Ancak bunu sahneye oynayan oyuncular tabii ki çok daha güzel gerçekleştirmeyi başardılar.
Mais après, tu mènes 3-2. Donc, mais ça, au haut niveau, c'est pareil. L'équipe qui mène, sur la fin, normalement, elle se replie pour justement garder le résultat. Donc, on a fait de la même façon. Donc, voilà, c'est un peu physique, c'est un peu psychologique. Aussi, l'équipe qui est menée, elle doit tout investir justement pour revenir au score, aussi prendre des risques. Euh, donc, je pense que c'est un peu les deux. Evet, bazı oyuncular gerçekten yorgun bir maç çıkardılar ancak iki tarafı da dinlenerek ve belli bir rotasyon yaparak bir sonraki maçta belki farklı oyuncuları oynatarak bunu da telafi edebilirim. Très bien.